Dios le bendiga, mis amados hermanos. En esta oportunidad, mis amados hermanos, vamos a estar alabando al Señor con esta bonita alabanza. Amén. Gloria al Señor, mis hermanos. Espero que les guste, espero que les agrade. Y lo más importante es alabar al Señor. Ok, mis hermanos, entonces nos vamos a gozar en la presencia del Señor. Vamos entonces. Gloria a Dios. ¿Quién vive? Gozo. Y le cantamos así. Mira cuán bueno es alabar al Señor, unidos como hermanos, alabando al Señor. Mira cuán bueno es alabar al Señor, unidos como hermanos, alabando al Señor. En Perú se alaba al Señor de señores, en Bolivia se alaba al Señor de señores. En Perú se alaba al Señor de señores, en Argentina se alaba al Señor de señores. ¿Quién vive? Alábale con el corazón. Mira cuán bueno es alabar al Señor, unidos como hermanos, alabando al Señor. Mira cuán bueno es alabar al Señor, unidos como hermanos, alabando al Señor. En Perú se alaba al Señor de señores, en Bolivia se alaba al Señor de señores. En Perú se alaba al Señor de señores, en Argentina se alaba al Señor de señores. ¿Quién vive? Y es su nombre. Alábale con gozo, mi hermano. Hola mis hermanos, espero que les haya gustado este video. Recuerden suscribirse, comentar, mis hermanos, suscribirse, compartir, darle like a este video y nos estaremos viendo en otra oportunidad. Espero que les sea de bendición. Nos vemos para el siguiente, mis hermanos. Bye bye.